Deolindo dos Santos hato'o lia hirak ne'e relasiona ho krítika líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão nian ne'ebé hateten sei suspeitu ba kazu asasinatu Rai-Kotu Terra Santa hetan de'it pena tinan ida di'ak liu taka tiha justisa iha Timor-Leste. Deolindo esplika, krítika hotu-hotu inklui Xanana Gusmão ba setór justisa hanesan motivasaun ida atu hadi'a di'ak liután servisu. Prezidente Tribunál Rekursu hato'o lia hirak ne'e hafoin hasoru malu ho Primeiru-Ministru kuarta ne'e. Ha'u-nia buat, ha'u sempre vai depois enkuantu trata prosesu be pendente, ha'u labele ha'u-nia opiniaun ou komentáriu kona-ba méritu, mas ha'u hatene katak prosesu ne'e iha média hotu-hotu ko'alia, inklui mós Maun Boot Xanana Gusmão ko'alia ida-ne'e, ne'ebé ida-ne'e fó hanoin ida ba operadór justisa nian, komesa husi polísia, Ministériu Públiku i Tribunál sira para atu servisu ne'ebé ke di'ak liután. Ministériu Públiku akuza ona arguidu iha primeiru interrogatóriu ho krime tentativa omisídiu agravadu ne'ebé previstu iha artigu 139 Kódigu Penál Timor-Leste no Lei númeru 5/2017 kona-ba krime armas brankas. Deolindo dos Santos hateten tribunál sei prosesa kazu ne'e tuir faktus ne'ebé iha. Ha'u fiar katak Kódigu Penál ne'e rasik katak nia kondenasaun ne'e sei bazeia ba buat faktus mak iha prosesu nia laran i buat ne'ebé ke hakerek iha Kódigu Penál ne'e rasik ne'ebé nia kastigu atu tinan hira-hira ne'e, orsida maka sei haree iha desizaun tuirmai, dala ida tan bazeia ba faktus ho norma sira ne'ebé ke estabelese iha Kódigu Penál ne'e. Kazu asasinatu ne'e akontese iha loron 30 fulan Outubru, mais ou menus tuku 1 ho balun madrugada, iha aldeia Terra Santa, suku Madohi, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Suspeitu ho inisiál LH, oras ne'e daudaun kumpre hela medida koasaun prizaun preventiva husi Tribunál Distritál Dili. Octaviano Gomes, Ferdi Soares, GMN.